Da znaš, moj narode, koliko te volim, ne bi me nikad pitao što sam još ovdje. A jesam, vidiš, sjedim pričam sam sa sobom, kao svaki Bosanac kad nema s kim. Znaš, nekad smo mi imali dušu, a sad imamo naloge. Imali smo komšije, a sad followerse. Imali smo kahvu što se pila s osmijehom, a sad kafu što se pije s notifikacijom. I sve bi to još nekako im sam proguto, da nije počelo nestajati ono ljudsko. Onaj pogled što kaže: haj bolan, sjedi, ne moraš ništa reći. Toga više nema. Sad se sve mjeri lajkovima, pogledima, algoritmima, a niko više ne gleda čovjeka. Sjećam se, nekad si mogao otići do komšije, bez poziva, bez poruke. Pokucaš, on otvori vrata i kaže: evo kave, pričaj. A danas moraš zakazati termin, ko da ideš zubaru. A nekad, kad bi ti život okrenuo leđa, Bosna bi te zagrlila. Ne riječima, ne parama, nego onim svojim starim mirisom hljeba, dimom iz dimnjaka i pjesmom iz daljine. Jer ovdje bolan, i kad se pjeva plače se, i kad se psuje voli se, i kad se šuti sve se kaže. Znaš, nije Bosna zemlja, to je osjećaj. To je kad čuješ harmoniku i odjednom si kod kuće, iako si 1000 kilometara daleko. To je kad ti kahva zamiriše i vrati te 30 godina unazad. I kad me pitaju što još pričaš o Bosni, ja kažem: zato što je Bosna jedino što još priča sa mnom. Kad vjetar s planine donese miris šljive, ja znam, još ima nas. Kad neko u Njemačkoj kaže: ja znam, još ima Bosne. Jer bolan Bosna nije ono što vidiš, ona je ono što osjetiš kad te zaboli duša, a ti se nasmiješ. Zato ja i pričam, da ne zaboravimo kako zvuči istina kad se ne viče. Da se zna, još ima ludih što vole ovu zemlju. I kad sve prođe, kad nestane i para i laži, ostaće riječ, a riječ, ako je iskrena, ona preživi i carstva i granice. A dok ima riječi, ima i nas. A dok ima nas, ima i Bosna.